Jan Trepczyk urodził się 22 października 1907 roku we wsi Strysza Buda koło Mirachowa na Kaszubach, jako piąte i najmłodsze dziecko w rodzinie chłopskiej Jana i Berty z domu Hebel. Dorastał w sercu Kaszub, a w latach 1914-1921 uczęszczał do szkoły powszechnej w Mirachowie. Początkowo uczył się tam w języku niemieckim pod zaborem pruskim, a po odzyskaniu przez Polskę Pomorza nauka odbywała się po polsku. Już w dzieciństwie zetknął się z żywym językiem i kulturą kaszubską. W szkole zaprzyjaźnił się z Aleksandrem Labudą, rówieśnikiem, który rozbudził w nim zamiłowanie do Kaszubszczyzny. Ta wczesna fascynacja ojczystym regionem i mową Kaszubów ukształtowała przyszłą drogę Trepczyka. W 1921 roku, mając 14 lat, Jan Trepczyk rozpoczął naukę w Państwowym Seminarium Nauczycielskim Męskim w Kościerzynie, szkole kształcącej przyszłych pedagogów. Tam również nie brakło kaszubskich akcentów. Jednym z jego nauczycieli był ksiądz Leon Hejke, znany poeta kaszubski, który dodatkowo umocnił zainteresowania młodego Jana kulturą i językiem Kaszub.